Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fa'uzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sirâtal mustakîm. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज का जो bugünkü cuma bu yeni yılın 2015'in birinci cumasıdır. Değişik insanların bana tebrik mesajları gelmektedir. Yeni yıl ile ilgili olarak fakslar dahi gelmektedirler. Sözlü olarak da insanlar söylerler. Benim tarafımdan dahi sizin yeni yılınızı tebrik ederim ben hepinizin. Fakat bununla birlikte ben şunu dahi söyleyeceğim. Birbirinizi tebrik etmenizin faydası bize ancak şu muhasebe edeceğimiz zaman olacak ki biz geçen senede Ahmedi olma hakkını ne kadar ifa ettik ve gelecek için bu hakkı eda etmek için ne kadar çaba sarf edeceğiz. Onun için bu cumadan gelecek için öyle iradeler, niyetlerde bulunmalıyız ki gelecek sene için bizim için bu hakkı eda etmek için bizim içimizde bir çaba malzemesini hazırlasın. Bir Ahmedi olduğumuz zaman apaçıktır ki bize verilen görevin hakkını hayırları yapmakla eda edilebilir ancak bu hayırların seviyesi ne olmalı? Açık olsun ki Ahmediye cemaatine giren her insan için ve Ahmedi olan her bir kimse için bu yüzey Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bizzat kendisi beyan etmiştir. Şimdi yeni teknoloji vasıtasıyla dahi her bir kimse en az senede bir defa halifenin eli üzerinde biat eder ve söz verir ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan ettiği yüzeyleri elde etmek için tam olarak çaba sarf edecek ve bir Ahmedi için bu yüzey bizim için
vaat edilen Mesih aleyhisselam biat şartlarında apaçık olarak beyan etmiştir bizim için. Sözde bunlar 10 biat şartıdır. Fakat bunlarda bir Ahmedi olmakla ilgili olarak sorumlulukların sayısı kaba taslak olursa 30'dan daha fazladır. Onun için eğer biz yılların, senelerin mutluluğunu tam olarak kutlayacaksak bunları mutlaka gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Yoksa her kim Ahmedi olarak isimlendirilerek bununla mutlu kalırsa ki ben vefat-ı Mesih'e inandım yahut gelecek Mesih ki hakkında sözü verilmişti geleceğine dair, ona ben inandım ve onu kabul ettim, bu yeterli değil. Şüphesiz bu ilk adımdır. Ancak vaat edilen Mesih bizden şunu bekliyor: biz hayırların derinliğine girerek, onları anlayarak, onlara amel edelim ve kötülüklerden kendimizi öyle koruyalım, nasıl ki insan yırtıcı bir hayvanı görünce insan kendisini nasıl korumaya çalışırsa, bu böyle olursa o zaman biz yalnız kendi durumlarımızda inkılap yaratmakla kalmayıp aksine dünya insanlarını değiştirmek ve Allah-u Teala'ya yaklaştırmanın bir yolu vasıtası haline dahi geleceğiz. Kısacası bunların biraz detayları hatıra olarak ben bugün beyan edeceğim. Bu hatıra çok gereklidir. Bizim biyetimizin gayesi gözlerimizin önüne gelmeli. İlk olarak Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şunu beyan etmiştir: şirkten uzak durmanın sözü vardır. Bir mümin Allah'a inanan ve Allah-u Teala'ya inanan olan imandan dolayı Allah-u Teala'nın emirlerine bağlı kalmak ve imamın biyetine girmek bu konuya bağlı olursa böyle bir insan asla şirke yaklaşamaz. Bu nasıl mümkündür ki bir müşrik Allah-u Teala'nın sözünü kabul etsin? Hayır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bizim dikkatimizi çektiği şirk zahiri bir şirk değil. Gizli bir şirktir o. Bir müminin imanını daha da zayıflatır. Onun detaylarını beyan ederek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde şöyle buyurmuştur: tevhid yalnız şunun adı değil ki ağız ile insan la ilahe illallahu desin ve kalbinde binlerce put olsun. Aksine her kim kendi işini ve hilesini ve tedbirini Allah-u Teala'ya kadar yüce görüyorsa yahut bir insana o kadar derece güveniyorsa Allah-u Teala gibi yahut kendi nefsini o kadar yüceltiyorsa ki Allah-u Teala'ya yüceltmesi kadar, bütün bu durumlarda o bir putperesttir. Put yalnız altından ya gümüşten yahut bakırdan yapılan putlar değil ve onlara güveniliyor. Aksine her söz yahut iş ki ona Allah-u Teala'nın hakkı olan yücelik verilirse o Allah gözünde puttur. Onun için bugün bizim kendimizi muhasebe etmeliyiz. Geçen sene biz o hilelerlere güvendik. Onları mı her şey kabul ettik, yoksa yalnız bunları bir tedbir olarak biz bunları kabul ettik ve Allah-u Teala'nın huzuruna eğilerek o tedbirlerden
Allah-u Teala'nın hayırını ve bereketini istedik. Kendimizi muhasebe etmemiz insafla bizim sözümüzün gerçeğini, iç yüzünü bize anlatacak. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bizden şu söz aldı: ben yalan söylemeyeceğim. Şimdi hangi akıllı insandır ki desin ki yalan iyidir yahut yalan söylemek istiyorum? Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki insan nefsani bir sebep araya girmedikçe yalan söylemek istemez. Onun için nefsani bir yahut bir çıkar olursa ancak o zaman insan yalana eğilir. Fakat yüce ahlak budur ki can, mal yahut hürmet, saygı tehlikede olursa yine de yalan söylemesin ve asla doğrudan ayrılmasın. Yalancı ve doğru arasındaki fark ancak belli durumlarda yaratılır. Ki bir iptila mesela söz araya girdiği zaman, kişisel çıkar etkilendiği zaman, ancak yine de insan başarılı bir şekilde içinden çıksın. Kendi çıkarlarını doğruluk üzerine feda etsin. Bugünlerde burada Avrupa ülkelerinde dahi azul için, iltica için, siyasi iltica için buraya gelirler. Fakat birçok defa söylememe rağmen avukatların söylemeleri üzerine yalan söylerler. Yalan üzerinde yalan hikayeler uydururlar ve yine de onların ilticaları kabul olmaz. Ben burada avukatların avukatlarımız var. İltica edenlere yardımcı olurlar. Avukatlar söylerler yahut onlar öyle gerekli sözler var. Onların iş için gereklidir ve söz söylerler. Birçok defa oldu. Bu komitenin başkanı bana dedi ki filanın işi şu bakımdan reddedildi ki çok yalan idi. Onun için yalnız maddi bir faydayı elde etmek için yalana güvenilir. Ve düşünmediler ki yalan ve şirk Allah-u Teala her ikisini bir yerde beyan etmiştir. Sonra aynı şekilde bazı faydalar almak için, maddi çıkarlar için uğruna yalan söylerler. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki yalan dahi bir puttur. Ona güvenen Allah-u Teala'ya güvenmez. Bu incelikle kendimizi muhasebe etmeliyiz. Sonra dedi ki bu şöyle söz verin, zinadan uzak duracaksınız. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki zinaya yaklaşmayın. Yani öyle terellerden uzak durun ki bu düşünce dahi o insanın aklına gelebilsin ve o yolları benimsemeyin ki o yolları üzerinde yürümekle bu günahlar yapma imkanı olsun. Bugünlerde televizyon, internet vardır. Beyhude filmler olur bunlardan. Yahut çıkarılır kendiliğinden ki gözün zinasıdır, düşüncenin zinasıdır. Sonra kötülüklere çekmenin bir yoludur. Aileler bozulur. Birçok kadın ve kız kendi kocaları konusunda yazarlar. Bütün gün interneti seyreder ve seyrederek pis filmler seyrederler. Bazı erkekler de kadınları konusunda bana yazarlar, karıları konusunda. Sonra bunun neticesinde boşanma söz konusu olur. Yahut aynı filmler neticesinde
hayvanlardan daha kötü olur insan, beter olur. Ahmedi toplum genel olarak bundan korunmuştur. Şaz dışında öyle olaylar olmaz. Fakat eğer bu toplumda kalarak bu pislikten kendinizi uzak tutmaya çalışmazsanız o zaman hiçbir temizliğin garantisi verilemez. Onun için bu konuda dahi düşünerek muhasebe edilmeli. Sonra bir söz şu aldı bizden. Harama bakmayacağım. Onun için Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de gözü alçak tutma emri vermiştir ki insan harama bakmasın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ateş bir göze haramdır. O da Allah-u Teala'nın haram ettiği şeyleri göreceğine eğilir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki bize emir verilmiştir. Namahrem kadınları ve onun zinet yerlerini asla görmeyelim. Der ki gereklidir ki serbest gözlerden insan sendeleyebilir. Onun için Allah-u Teala der ki bizim gözlerimiz ve kalplerimiz ve bizim bütün bunlar temiz kalsın. Onun için bu güzel talimat ileri sürmüştür. Dedi ki Mesih Maud Aleyhisselam İslamiyet kadın ve erkek her iki için gerekli emir buyurmuştur. Tesettür emri ne kadar kadınlar için ise erkekler için dahi aynı şekilde vardır. Gözlerini alçak tutmak, bakışlarını. Sonra şuna dahi dikkat etmeliyiz. Ne derece kadar biz buna bağlı kalıyoruz. Sonra bizden şu söz aldı. Her kötülükten uzak duracağım. Allah-u Teala'nın buyruklarından dışarı çıkmak fisktır, fasiklik. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde beyan etti. Küfür etmek, sövmek dahi fasikliktir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde dedi ki Kur'an'dan ispat ediliyor ki kafirden önce fasık ceza görmeli. Kafirden önce fasiye ceza vermeli. Bir Müslüman fasıklık konusunda aşırı giderse Allah-u Teala'nın buyruklarına göre ve Allah-u Teala'nın şairlerine nefret ederse ve o dünyanın süslerine kaybolursa o zaman Allah-u Teala onları dahi helak etti. Mesela Cengiz Han'ı helak ettiği gibi. Bugünlerde dahi durum aynen böyledir. Müslümanların durumu. Sonra bir söz şu alındı. Biat edenden zulüm etmeyecek. Zulüm büyük bir günahtır. Bir insanın hakkı yanlış bir şekilde yemek büyük bir zulümdür. Hz. Resulullah'tan soruldu. Hangi zulüm en büyüktür? Hz. Resulullah buyurdu ki en büyük zulüm şudur ki adamın birisi kendi kardeşinin hakkından biraz bir şey yesin. Mesela toprağını ele geçirsin. O topraktan bir taş dahi zulüm ile aldığı zaman onun altındaki yerin bütün tabakaları bir boyun bağı olarak onun boyununa geçirilecek kıyamet gününde. Ne kadar yer varsa, derinliği ne kadar Allah bilir, ne kadar yer vardır orada, toprak vardır.
bir boyun bağı haline gelecek ve onun boyununa geçirilecek. Onun için çok büyük korku yeridir. Mahkemelerde bencilliklerden dolayı yahut kişisel çıkarları elde etmek için insanların hakkını yiyenlerin düşünmeleri lazım. Sonra bir söz bizden şu alındı: ben hıyanet etmeyeceğim. Ve hıyanet etmenin seviyesi Hz. Resulullah ne beyan etmiştir? Dedi ki, size karşı hıyanet edene karşı dahi hıyanet yapmayın. İşte bizim yüzeyimiz budur. Bunu elde etmeliyiz. Bir özür yoktur ki filanın emanetini ben şu bakımdan ele geçirdim ki o filan zaman benimle hıyanet etmişti. Kendi hakkı için mahkemeye gidin. Eğer gayri Ahmedi ise ikincisi resmi mahkemeye gidin. Yahut cemaat izin veriyorsa resmi mahkemeye gidin. Fakat hıyanetin düşüncesi dahi bir müminin imanının temelini sarsıtır. Sonra şu söz vardır: her çeşit fesaddan uzak duracağım. Kardeşleri aleyhinde fesat söz konusu olamaz zaten. Yabancılardan onlar bize eziyet veriyorlar. Onlardan dahi muamele konusunda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam verdiği bize talim nedir? Talimat buyur, dedi ki yalnız sizi terk ediyorlar ve sizden ayrılıyorlar ki siz Allah-u Teala'nın beyan ettiği kurduğu cemaate girdiniz. Siz onlarla fesat yapmayın. Onlar için kayıp olarak dua edin, gaybane. Bakın dedi, ben şunun için görevlendirildim ki sık sık size nasihat edeyim ki her çeşit fesaddan uzak durun ve size söverlerse yine de dua edin. Kötülüğün cevabını iyi ile verin ve hiçbir fesad yapmak için hazır olursa birisi, siz öyle yerlerden kaçın ve yumuşaklıkla cevap verin. Dedi ki ben duyuyorum filan insan şu cemaate girdiği halde birisiyle kavga etti. Ben bu yolu asla sevmiyorum. Ve Allah-u Teala dahi istemiyor ki bu cemaat dünyada bir örnek haline gelecek. Bu cemaat öyle bir yola girsin ki takva yolu değildir. Onun için ne dostlarınızla ne de yabancılarla. Eğer aramızdan eşleri yahut kardeşleri ile olan alakalar konusunda yahut ortamdaki insanlarla olan alakalar konusunda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu nasihatine bağlı kalırlarsa az çok muameleler dahi önümüze çıkan bunlar dahi yok olabilir. Yahut en az olağanüstü bir şekilde azalma görülebilir bunlarda. Sonra bir söz bizden şu aldı: İsyan yollarından uzak duracağım. Bu isyan ister cemaat nizamının küçük bir görevliye karşı olsun yahut hükümete karşı olsun, Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu gibi davranışlardan dahi uzak durmamızı bize nasihat etmiştir. İsyandan, dine araya girmek ve hükümetin emirlerine karşı bu gibi davranışta bulunmak ki insan yasayı ihlal etsin yahut diğer insanları yasaya karşı kışkırtsın, bu İslami yol değil. Sonra Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki nefsani coşkulardan dahi ben onlara yenilmeyeceğime dair söz veriyorum deyin. Bugünlerde televizyon ve internet vasıtasıyla daha önce de beyan ettim. Nefsani coşkulara yenilmenin birçok zamanı vardır.
Sonra kavga ve isyan dahi bu sebeplerden olur ki insan nefsani coşkulara yenilir. Onun için en küçük şey dahi herhangi bir yolla nefsani coşkuyu kışkırtan olursa yahut onlara karşı insanları yenilgiye uğratırsa onlardan uzak durmaya çalışmak bir Ahmedi'nin görevidir tam olarak. Sonra dedi ki Ahmediye cemaatine girdikten sonra siz Allah-u Teala'nın şu emrine dahi bağlı kalmalısınız. Namazları 5 vakit onun bütün şartlarla eda edeceksiniz. Buna dahi söz verin. 10 yıllık çocuğa dahi namaz farzdır. Onun için çocukların, annelerin gözetimde bulunmaları lazım. Ve bu gözetimin hakkı eda edilecek ancak anne babalar örnek oldukları zaman namazlar konusunda. Birçok şikayet bana gelir. Bazı çocuklar dahi derler ki benim annem babam namaz kılmazlar. Yahut hanımlar derler ki benim kocam namaz kılmaz. Çocuklar dahi onları görüyor. Erkekler için 5 vakit namaz şartlarla eda etmenin anlamı şudur ki camiye giderek cemaat ile beyan etsinler. İmamın arkasında. Fakat hasta yahut başka bir özür olunca o başka. Şimdi buna amel eğer edilirse bizim camilerimiz namaz kılanlarla dolacak. Yalnız görevliler dahi buna bağlı kalırlarsa büyük fark yaratılabilir. Bu konusunda ben zaman zaman nasihat ediyorum. Ancak daha çok eksiklik vardır ve çaba gereklidir. Cemaat nizamı ve yan kuruluşların çok dikkat etmeleri gerekir bu konuda. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim namazdan kurtulmak isterse o hayvandan ne farkı vardır? Onunla ve hayvan arasında ne fark vardır? Namazdan uzak durmak isteyen. Onun için Ahmedilerin bu konuda çok çaba sarf etmeleri lazım. Sonra bizden şu söz aldı ki teheccüd namazına dahi ben kalkmaya çalışacağım. Hz. Resulullah dedi ki teheccüd namazını eda etmelisiniz ki bu geçen salihlerin yoludur. Geçmiş salihlerin. Zannederim bu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sözüdür. Çünkü eski salihlerin bu yoludur. Onun için namaza kalkmalısınız teheccüd namazına ve Allah'a yaklaşmanın yoludur. Bu adet günahlardan sizi uzak tutacak ve kötülükleri yok eder, sona erdirir ve bedensel hastalıklardan dahi sizi korur. Onun için yalnız manevi bir ilaç olmakla kalmayıp bedensel dahi ilaçtır bu. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bizim cemaat teheccüdü lazım tutmalı, teheccüd namazını. En fazla değil ise en az 2 rekat kılsın. Çünkü duanın zamanını bulacak. Bu vaktin duaları etkili olur. Buna dahi dikkat etmemiz lazım teheccüd namazına. Sonra Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'ya salavat okumamız konusunda bizden söz aldı. Hz. Resulullah buyuruyor ki her kim bana salavat okursa Allah-u Teala ona 10 kat daha fazla merhamet edecek, rahm edecek. Onun için salavatın çok önemi vardır ve duanın kabul edilişi için salavat pek önemlidir. Hz. Ömer radıyallahu anh der ki dua gök ile yer arasında durur. Sen Resulullah'a salavat okumadıkça
onun hiçbir kısmı Allah'a ulaşmaz. Sonra bir söz biyet konusunda biz şu veriyoruz. İstiğfar, Allah'tan bağışlanmamızı dilemek konusunda ben ebedi olarak dua edeceğim. Bir rivayet vardır. Hazreti Resulullah dedi ki her kim istiğfara yapışık kalırsa, yani çok dua ederse bağışlanması konusunda, Allah-u Teala onun için her sıkıntıdan çıkmanın bir yolunu çıkarır ve her sıkıntıdan kendisi için bir yol hazırlar ve o yollarla kendisine rızık verir ki asla düşünemez dahi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki öyle insanlar vardır ki günahları bilirler ve bazıları vardır ki günahını dahi bilmez. Onun için Allah-u Teala daima istiğfar etmemizi emretmiştir ki insan her günah için, ister zahir olsun ister gizli olsun, bilsin yahut bilmesin, istiğfar eylesin. Bunu dahi daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Sonra bizden şu söz aldı. Allah-u Teala'nın minnetlerini daima hatırımızda tutacağız. Allah-u Teala'nın minnetleri arasında en büyük şudur ki o bize zamanın imamını kabul etmemizi bize nasip etmiştir. Eğer Allah-u Teala'nın bu minneti hatırımızda kalırsa Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile halisane alaka kurmaya dikkatimiz çekilecek ve buyruklarına bağlı kalmamıza dikkatimiz çekilecek. Sonra şu söz var ki Allah-u Teala'yı hamd edeceğim. Hz. Resulullah buyurdu ki her önemli iş eğer Allah-u Teala'ya hamd etmeden başlatılırsa bereketsiz kalır. Sonra Resulullah dedi ki az üzerinde şükür etmeyen fazla üzerinde dahi şükür edemez. Ve her kim insanlara teşekkür etmezse Allah-u Teala dahi şükür edemez. Onun için Allah-u Teala'nın hamdini şöyle yapın ki Allah-u Teala'nın mahlukatına dahi şükür edin. Sonra bir söz şu verdi ki ben amme insanlarına eziyet vermeyeceğim. Sonra şurada söz vardır ki özellikle Müslümanlara ben nefsani coşkularımla caiz olmayan şekilde eziyet vermeyeceğim. Ne kadar af olabilirse affedeceğim. Fakat eğer mecburen birisinin aşırı eziyet dolu bir davranışından dolayı kişisel inat neticesinde değil, ıslahı için, öfke neticesinde değil, onu ıslah etmek için ona ceza vermek gerekirse o zaman yine kendisi ceza vermeyecek, yöneticilere götürecek o meseleyi. İslam verecekse yetenekli birisi verebilir. Her insanın yetkisi değil ıslah etmek. Birisi ölçü almayacak, bizzat kendisi. Aciz olarak ve kibar olmayı adet edinmeliyiz. Ve sonra şu söz vardır her durumda Allah-u Teala'ya vefalı kalacağım. Üzüntü yahut mutluluk her durumda Allah-u Teala'ya yapışık kalacağım. Ondan ayrılmayacağım. Bir hadis vardır. Hz. Resulullah şöyle buyurdu. Müminin durumu çok olağanüstüdür. Onun bütün işleri bereket dolu olur. Bu görev yalnız mümin içindir. Mümine hastır. Eğer onun bir mutluluğu olursa Allah-u Teala'ya şükür eder. Ve onun teşekkür etmesi kendisi için bereket dolu olur. Hayır ve berekete sebep olur. Eğer ona bir sıkıntı gelirse sabreder. Ve onun bu davranışı dahi kendisi için hayır ve berekete sebep olur. Çünkü o sabrin sevabını ele geçirir. Onun için her durumda Allah-u Teala'ya koşmak
bir müminin görevidir. Bu olursa bu sözü dahi tamamlayan olacağız o zaman ki biz Allah-u Teala'nın yolunda her zillet ve sıkıntıyı kabul etmeye razıyız ve hiçbir musibetin gelmesi üzerine yüzümüzü döndürmeyeceğiz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam der ki benim olan benden ayrılamazlar. Ne sıkıntı zamanında ne de insanların eziyet vermeleri ve küfür etmeleri neticesinde ve ilahi musibetler neticesinde dahi benden ayrılamazlar. Onun için biz Allah için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ile birlikte kalacağız ve bunun için çaba sarf etmeliyiz. Ve sıkıntı ve zillet verilirse bize hiç ona aldırış etmeyeceğiz. Bu bizim sözümüz budur. Sonra söz şudur. Geleneğe tabi olmayacağız. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki her kim din konusunda öyle bir gelenek ortaya çıkarırsa ki din ile alakası yoktur, öyle bir gelenek reddedilmeye değerdir. Makbul değil. Onun için bu konuda daima hazır olmalıyız. Bugünlerde evlilik konusunda her çeşit kötü gelenekler ortaya çıkmıştır. Ahmediler bunlardan uzak durmalıdırlar. Sağa sola bakarak, diğer insanlara bakarak o geleneklere girmemeliyiz. Bu konuda ben daha önce detaylı olarak da beyan etmiş bulunuyorum. Terbiye sekreterleri ve lacnanın görevidir. Arada bir cemaate bu konusunda hazırlatsın, uyarsın ki kötü iyi olmayan işlerden cemaatin üyeleri uzak dursunlar. Sonra şu söz vardır. Hava ve havese tabi olmayacağım. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam der ki her kim kendi Rabbinin önünde durmaktan korkarsa ve kendi nefsinin arzularına mani olursa cennet onun yeridir. Nefsin haveslerine arka durmak fena fila olmaktır ve Allah-u Teala bununla Allah-u Teala'nın rızasını ele geçirerek bu cihanda dahi cennet yerine girebilir. Sonra söz şudur ki Kur'an-ı Kerim'in yöneticiliğini tam olarak başımın üzerine kabul edeceğim. Mesih Muhammed Aleyhisselam der ki siz hazır bulunun ve Allah-u Teala'nın talimatı ve Kur'an-ı Kerim'in talimatı aleyhinde zerre kadar ayak dahi atmayın. Ben size doğrusunu söylüyorum. Her kim Kur'an'ın 700 emrinden birisi en küçük emrine dahi karşı davranırsa necatın kapısı kendi eliyle üzerinde kapatmaktadır. Sonra söz şudur. Allah-u Teala ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in her buyruğunu kendim için bir rehber haline getireceğim. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam der ki bizim bir tek peygamberimiz vardır. Bir tek Kur'an-ı Kerim'imiz vardır. Ona nazil olmuştur o peygambere. Ona bağlı, ona tabi olmak vasıtasıyla Allah-u Teala'yı bulabiliriz. Onu ele geçirmek için çaba sarf etmeliyiz. Sonra söz şudur. Kibir ve bencilliği ben tam olarak bırakacağım. Mesih Muhammed Aleyhisselam der ki ben size doğrusunu söylüyorum. Kıyamet gününde şirkten sonra kibir kadar büyük bir günah yoktur. Öyle bir beladır bu ki her iki cihanda insanı küçük düşürür. Bunun için bir korku yeridir. Sonra dedi ki ben kendi cemaatime nasihat ediyorum. Kibirden uzak durun. Çünkü kibir bizim celal sahibi Allah'ın gözünde çok mekruhtur. Sonra şu söz alındı. Kibar olacağım. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki her kim Allah için aciz olursa ve kibar olursa Allah-u Teala onun derecesini daha da yükseltecek ve öyle ki Ala illiyin de ona yer verecek. Derecesi o kadar yüce olursa ki cennetin en yüce mertebelerinde dahi yer bulabilecek. Sonra
şu sözdür. Biz daima güzel ahlaklı olacağız. Her birimiz onun gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Sonra söz şudur. Miskin olarak hayatımı geçireceğim. Tatlı dille. Mesih Muhammed Aleyhisselam der ki eğer Allah-u Teala'yı aramak istiyorsanız miskinlerin kalbinin yanında onları arayın. Onu. Sonra şu söz aldı bizden. Dünyanın ve dininin sevgisini, saygınlığını ve onun sevgisini İslamiyet'in sevgisini kendi canımdan, malımdan, evladımdan daha aziz tutacağım. Sonra şu söz aldı bizden. Allah-u Teala'nın uğruna, Allah-u Teala'nın mahlukuna karşı daima ben nazik duracağım. Mesih Muhammed Aleyhisselam der ki Allah-u Teala hayırı çok sever ve o ister ki onun mahlukatına karşı iyi davranılsın. Onun için benimle alakalı olanlar unutmayınız. Aranızdan her bir insandan hangi dinden olursa olsun, her insan hangi dine bağlı olursa olsun onu sevin. Onun ve arada fark yaratmadan her bir insana hayır yapın ki Kur'an-ı Kerim'in talimatı budur. Sonra şu söz aldı. Allah-u Teala'nın verdiği güçlerle ben insanlara fayda vereceğim. Mesih Muhammed Aleyhisselam der ki ne kadar insanların hacetleri varsa, ne kadar Allah-u Teala bazı insanlara nasıl insanlara muhtaç bırakmıştır bazılarını, bütün bu konularda yalnız Allah için gerçek sevgiyle ne kadar elden çıkabiliyorsa onlara ben fayda vereceğim insanlara ve her çeşit yardıma muhtaç olan insana ben yardım edeceğim ve dünya ve ahiret her ikisi için çaba sarf edeceğim diye söz verdik biz. İnsanlara fayda vermek dahi bunun kapsamındadır. Maddi ve manevi fayda vermek bizim görevimizdir. Onun için nerede zahiri dert ortağı olmak ve halk hizmeti yapacaksak aynı şekilde tebliğ dahi insanların faydası için bir Ahmedi'nin görevidir. Sonra bu söz aldı. Öyle bir alaka kuracak Allah ile ki itaatin en yüce mertebesine ulaşacağım. Ne bir akrabalıkta bulunur, ne bir hizmet durumunda bulunur. O derece. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizim dini ve bilgisel ve manevi ve diğer terbiye için ne buyurduysa hepsini ne tabi olacağım. Kendisinden sonra hilafet vasıtasıyla dahi cemaatin üyelerine bunlar ulaşırlar. O şeriyeti uygulamak içindir. Kur'an-ı Kerim ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyrukları ve en güzel örneğine uygundur ki bu olmadan biz ilerleyemeyiz ve birliğimiz dahi mümkün değil. Onun için muhasebe etmeliyiz. Geçen sene biz ne kadar bu sözü yerine getirdik ve eğer eksiklik varsa bu sene nasıl onu tamamlayacağız? Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Bizim cemaatimize ancak öyle insan girer ki bizim talimatımızı kendisine rehber kabul eder ve kendi himmetine göre, çabasına göre ona amel eder. Allah-u Teala bizi affederek bizim geçen senenin zaaflarımızı gidersin ve bu sene bize en fazla çaba ile hayatımızı Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın arzularına göre yapmamızı bize nasip etsin. Bugün namazdan sonra ben 2 tane kayıp cenazesini kıldıracağım. Birimiz şehit kardeşimizdir. Mukarrem Lukman Şehzad Bey. Allah Ditta Bey'in oğlu. Gadi Şah Rahman Gujranwala'da muhalifler kendisini 27 Aralık
sabahleyin geçen sene sabahleyin namazından sonra şehit ettiler. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Lukman Şehzad Bey kendi ailesinde tek başına Ahmediydi. Biat şerefine nail oldu. 27 Kasım 2007 senesinde biat ederek cemaate girdi. Biatten önce Alakka'nın Ahmedileriyle dostluğu vardı. Gadi Şah Rahman'ın sadrı Sultan Ahmet oradaki köydeki insanlarla konuştuğunu görünce ve cemaatin başarısını görünce ve delilleri dinleyince Sadr Bey ile alakası daha da derinleşti ve ondan sonra MTA programları vasıtasıyla ve genel olarak hutbeleri dinliyordu ve benim hutbelerimi dinlemeye başladı. Özellikle bu iş kendisinin Ahmediye cemaatine girmesine sebep oldu. Ahmediye cemaatine girdikten sonra kendi muhalefetiyle karşılaştı. Şiddetli bir şekilde muhalifler Ahmediye cemaatinden döndürmeye çalıştılar. Mümkün olduğu kadar korkuttular. Şiddette başvurdular. Mevlevi mollalarla dahi karşılaştılar ama onlardan hiçbirisi kendisini yıldıramadı. Bir sefer zorla camiye götürdüler. Orada birkaç molla vardı. Ahmedi cemaatinden geri dön dedikleri zaman dedi ki eğer delil verirlerse Ahmedi cemaat yalancıdır diye ispat ederlerse ben geri gideceğim. Molla dedi ki yok tartışmayacağız, sen cemaatten ayrıldığını söyle. Delil yoktur artık. Şehit merhum kabul etmedi. Onun akrabaları ve diğer mollalar kendisini dövdüler sopalarla ve onun kaburga kemiği dahi yaralandı. Döve döve bir amcasının yanına götürdüler ve orada bir hayvanın yerinde kapattılar. Annesinin haberi oldu, oraya gitti ve benim oğlumu geri ver dedi. Hatta annesine dahi tokat attı. Halbuki gayri Ahmediydi. Annesinin ısrarı üzerine kendisi annesine verildi ve dedi ki bundan sonra sizinle bir alakamız yoktur dedi amcası. Şehit merhumun biyetinden bir sene sonra onun akrabaları zorla Suudi Arabistan'a gönderdiler ki Ahmedi cemaatinden geri dönsün. Suudi Arabistan'dan dahi kendisine karşı kötü davranıldı. Akrabalar Suudi Arabistan'a ulaşmasından önce Ahmedi olduğu bildirilmişti onlara. Suudi Arabistan'da dahi cemaati aradı. Birçok ay çabadan sonra Ahmediye cemaatiyle irtibata geçti bir zat vasıtasıyla. Memnun oldu bundan dolayı ve orada kaldı müddetçe. Merhum hacı dahi yaptı. Sonra 3 sene sonra geri döndü Suudi Arabistan'dan ve çiftçiliğe başladı. 2014 senesinde Gadi Şah Rahman'da muhalifler Hatm-ı Nübüvvet konferansı yaptılar. Orada sözde mollalar geldiler. Bu konferansta mollalar abi cemaat dostları aleyhinde vacibul katl oldukları konusunda fetva verdiler. Ve özellikle kışkırttılar. Ondan sonra çok korku içindeydi. 27 Aralık'ta namaz kıldıktan sonra evine geri dönüyordu. Yerine gidiyordu. Orada kurşun attılar. Kendisine yaralandı. Hastaneye götürüldü ve yolda şehit düştü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Merhum 5 Aralık 1989 senesinde doğdu. Merhum çok imanlı, iyi kalpli, uysal bir insandı. Çok fedakar bir insandı. Ahmediye cemaatinde mal sekreteri görevini yapıyordu. Gadi Şah Rahman'da. Betten sonra Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kitabını çok okuyordu. Merhum tebliği çok severdi. Ahmedi dostlarına derdi ki benim dostum Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını okuyan benim dostumdur. Merhum derdi ki ben ancak bütün ailemi cemaate çektiğim zaman huzur bulacağım. Muhalif bir hatun kadın dedi ki ben bu çocukta Ahmedi olduktan sonra bir büyük bir değişiklik gördüm. Ahmedi olduktan sonra teheccüd namazına dahi kalkmaya başladı. Sabahleyin saat 3'te onun odasının lambası yanardı.
ve Ahmediye'den dolayı ben herkes ona kötü ederse, merhum annesine derdi ki bunları biz mutlaka kabul, bu küfürleri mutlaka dinleyeceğiz. Halifler ne derlerse sabretmeliyiz. Şehit bunu, halbuki annesi gayri Ahmediydi, dedi ki benden dolayı sen dahi bunları dinlemelisin. Allah-u Teala derecelerini yüceltsin şehidin ve cennette yüce mertebe nasip etsin kendisine. Onun akrabalarına dahi Ahmedi olmayı nasip etsin. Amin. Rafi Bat onun konusunda der ki, yaz ki şehadetten bir hafta önce bana geldi ve cemaat ile ilgili benimle konuştu. Davet ilallah'ın zevki vardı. Babul Avab'da bir arkadaşın yanına götürdüm. Orada referansların defterini görünce çok mutlu oldu ve birçok resim aldı ve çabuk geleceğim ve bu hazineyi neden istifade edeceğim dedi. Lukman Şehzad'ın özel işi şuydu ki sabahleyin Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını okurdu. Ondan dolayı onun maneviyatı çok ilerlemişti. Onun meclisinde oturmak neticesinde her insan coşkulu bir şekilde oradan kalkardı. Elmas Mahmud Nasır Bey Murabbi der ki Lukman Bey öyle bir köyden idi ki ben camiadan çıktıktan sonra orada ilk olarak görevlendirildim. Lukman Bey benimle birlikte otururdu uzun zaman. Halbuki daha biat etmemişti o zaman. Bilgisel ilmi konuyu sorardı ve cemaate çok yaklaşmıştı. Konuşması esnasında cemaatin üyesi gibi sayardı kendisini. Ahmedi ve gayri Ahmedi'nin farkı konusunda kendi zikrini Ahmedi olarak yapardı. Biat zamanında küçük olmasına rağmen hafızası çok yüceydi. İnsanlar kendisini dövdüler. Söylediğim gibi. Dayak dahi yedi. Çok baskı yapıldı. Derdi ki camide kendisine dayak atıldığı zaman sopalarla ve Kur'an-ı Kerim'in rahleleriyle kendisi dövüldü. Sonra onu bir doktor dahi yoktu. Yaralandığı zaman gayri Ahmedi bir doktor geldi ve ona yardım etti. Diyor ki ben şiddetli bir şekilde şunu hissettim ki Lokman Bey'in azmi çok yüceydi. Bütün zulümlere rağmen zerre kadar üzüntü içinde değildi ve asla sarsılmadı. Çok büyük bir hafıza ile ve sabır göstererek eshabların gibi bir örnek ileri sürdü. Rana Rauf Bey Saudi Arabistan yazıyor. Cemaat ile irtibat halindeydi fakat kefil yüzünden dolayı çok üzüntü içindeydi. Kefil dahi akrabaları kefile dahi ve orada çalışan kışkırttılar ve dediler ki bu kafirdir. Fakat oradaki kefil dedi ki bu çocuk daima Kur'an okur ve namaz tam zamanında eda eder. Bu nasıl kafirdir ki siz ne namaz kılıyorsunuz ne Kur'an okuyorsunuz. O bu Kur'an okuyor, namaz kılıyor, bu nasıl kafir olabilir? Ahmedi olduktan sonra akrabalar daima kendisine muhalif kesildiler. Suudi Arabistan'da onun bir Ahmedi dostu İmtiyaz Bey bir hadise anlattı. Bu daha yeni Ahmedi olmuştu. Onun akrabalar arasında birisi öldü. Gayri Ahmedi mollaları topladılar ve Lokman'ı dahi götürdü oraya. Lokman Bey kendi Ahmediye pocketbook cebinde bulundururdu. Gayri Ahmedi molla birçok soru sorardı. Bu da delil ile cevap verirdi. Sonra mollalar gürültü yaptılar. Onun gayri Ahmedi bir akrabası dedi ki bu çocuk sizin ağzınızı kapatmıştır. Çünkü terbiyeli bir şekilde konuşuyor. Siz dahi gürültü yapmayın. Tekrar tekrar onun sözüne cevap verin. Celsa Salana Suudi Arabistan'a ilk defa katıldı. Dedi ki ben rüyada bu manzarayı daha önce de görmüştüm. İkinci cenaze kayıp Şehzade Sultanov
hanımın cenazesidir. Makedonya'dan idi bu bayan. 19 Kasım 2014 yaşında 50 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 1996 senesinde kocasının Ahmedi olmasından sonra birkaç ay sonra biat ederek cemaate girdi. Mart 1995 senesinde Şerif Droski ve Şahit Ahmet tebliğ için Almanya'dan Berovo'ya gittiler ve orada Şerif Droski kendi akrabası Cafer Bey'i Ahmediye mesajını verdi. O da kabul etti. Merhumun kocası dedi ki biz 12 seneden beri evliydik ama çocuğumuz yoktu. Şahit Bey 4. halifeye yazdı dua mektubu Şahit Bey ve ondan sonra belli bir müddet sonra Allah-u Teala kendisine bir oğlan nasip etti. Burada Ahmedilere birçok zorluklarla baş başadırlar fakat sabır ile iman üzerinde imanına bağlı kaldı. Önce namaz bilmiyordu. Ahmedi olduktan sonra namazı öğrendi. Lacnada faal bir üye olarak görev yaptı. İhlaslı bir kadındı Ahmedi. Namaz ile alakası vardı. Cemaat işlerini daima girerdi. Çok istekli bir şekilde muballikleri çağırırdı kendi evine. Lokal kitapları daima okurdu. Makedonya'da bizim kendi merkezimiz yok. Onun için cenazesi vefatından sonra Gari Ahmedi'nin camisine götürüldü. Yıkatmak için onlar naaşı ele geçirdiler ve kavgaya dahi hazır oldular ve cenazeyi kıldılar ve Ahmedilere cenaze vermediler. Sonra Ahmediler sonradan cenaze gaybı kıldılar. Fakat kocası hafsala gösterdi, kavga etmedi. Orada fesat olabilirdi. Allah-u Teala merhumenin derecelerini yüceltsin ve affeylesin ve onun kocasını çocuğuna dahi sabır nasip etsin. Cemaate bağlı kalmaları kendilerine nasip etsin. Daha da ilerletsin. Amin. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر